Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala aidan, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sininna tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki engka hadir. Yang kami hormati dan yang kami muliakan Ketua Pengurus Masjid Hafsa Khairan, yang saya hormati dan yang kami muliakan Ketua Panitia peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kami hormati dan yang kami muliakan saudara saya dari Penyuluh Agama Islam, Kantor Urusan Agama Kecamatan Awangpone, tanpa terkecuali, yang pada hari ini membersamai kita dalam rangka memperingati Maulidna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yang kami hormati dan yang kami muliakan seluruh tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat, para imam, para kepala dusun, serta saya juga hormati kepada ibu-ibu majelis taklim yang tadi sudah menampilkan salawatnya di hadapan Bapak Ibu sekalian, yang masya Allah sungguh luar biasa tampilannya. Alhamdulillah. Apalagi sikenna ladde wita wajunna macantik. Macantik taunna, macantik to wajunna. Mudah-mudahan insya Allah lunas. Yang kami hormati dan yang kami muliakan seluruh para tamu undangan yang pada hari ini bersama-sama kita hadir di tempat ini, wedding jaji ri lalenna iye masiji'e, siare-are silessuretta pole mabela. Alhamdulillah, dengan memperingati Maulidna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, engka siki napasiruntu pemeng Puang Allah Ta'ala di tempat ini. Mudah-mudahan yang hadir, insya Allah, barakka'na peringatan Maulid yang kita laksanakan pada hari ini, insya Allah, sininna lasa-lasata nakkamanengi Puang Allah Ta'ala. Sininna masalata, insya Allah, Allah selesaikan. Karena saya yakin dan percaya, semua manusia, iya manenna idi rupa tauwe, engka maneng masalata. Engka maneng masalata. Inretta de'pa naleppe, ceddi to masalah. Cicilatta de'pa nalunas, seddi to masalah. Anak-anak melo botting, ceddi to masalah. Apa de'pa gaga dui takkumpulu. Tapi iyaro de'to nancaji masalah, iyaro mancaji masalah, ambo'na melo to botting. Yang kami hormati dan yang kami muliakan, alena Puang Amureku yang telah menjembatani saya. Iya, yang telah menjembatani saya sehingga saya bisa hadir di hadapan Bapak Ibu sekalian. Alena tomatoa malebbikkeng Bapak Hasanuddin bersama Ibu, alhamdulillah, yang jauh-jauh naleng memenna wettu untuk hadir di tempat ini. Kalau tidak salah, kurang lebih 1 bulan yang lalu, natelpon memenna, makkeda, "Ustaz, tanggal 21, engka muaga kira-kira wettutta?" Alhamdulillah, ucata memenni magatti. Sitongeng-tongenna Puang, hari ini saya kurang sehat. Nakennaka tumor ganas. Maladde-ladde seddi tu lasata, Pak Ustaz. Iye, maladde memeng. Aga riaseng tumor ganas? Tuli more, gelaga nasureng. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelumnya saya memperkenalkan diri. Sitongeng-tongenna Puang, di antara penceramah yang pernah kita undang hari ini, termasuk iya tettongnge yolota paling jauh kampungnya, paling mabela. Alhamdulillah, saya berangkat jam 10, sebelum duhur saya tuh sudah tiba di sini. Engka makkutana, "Ustaz, tega memeng monro kampotta taseng mabela?" Iye, pole luar negeri, Cina. De'na salah to? Tetapi sitongeng-tongenna saya asli dari Kecamatan Awangpone juga. Tepatnya orang tua saya asli Desa Unra, Kecamatan Awangpone. Kemudian orang tua saya laki-laki, tepatnya di Dusun Lapulla, Desa Itterung, Kecamatan Tellu Siattinge. Tapi Allah mentakdirkan saya, alhamdulillah, sekarang saya sudah menetap di kantor di Kecamatan Cina, tepatnya di Desa Abumpungeng. Lalu kemudian sekarang ini saya bekerja di kantor urusan agama Kecamatan Cina. Doakan Pak Ustaz, mudah-mudahan diberikan kesehatan oleh Allah. Karena insya Allah sebentar malam, insya Allah agenda kedua Pak Ustaz tepatnya di Desa Maccading, Kecamatan Ulaweng, Kabupaten Bone. Alhamdulillah, sitongeng-tongenna kurang sehat, tapi saya usahakan mudah-mudahan saya bisa memberikan ceramah sesuai dengan kemampuan saya, dan insya Allah de'to namaitta macceramah Pak Ustaz. Ibu, meloka tanaiki, lettuki tette siaga cinampe? Ya. Jam 2. Akko jam 2 upajaini, Pak, tette doni. Ya. Sampai jam berapa? Kita harus sepakat apa aga gunana malampe ceramae, tama cewali, messu cewali. Betul tidak? Apa engka memang tu paccarama biasa de' natalinge. Elo'ni irempe onde-onde di jamae, de'pa nanu. Tapi insya Allah, de'to namalampe ceramaku, kurang lebih 15 menit ke depan. Tapi iyaro lebbinna, de' wissengngi lettu tette siaga. Sininna tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki sidang jamaah Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan kasi tomatoakki silessurekku iya engkae pada maddoja mappammula sunni, iya engkae sibuk maggambang, sibuk mabbu burasa, sibuk massokko, sibuk mebbu tello, gangkanna napancaji malei, natiwi lokka di masiji'e, mudah-mudahan insya Allah barakka'na iyatu anu ritiwi'e malei di lalenna masiji'e. Mudah-mudahan sininna resota mappammula denre wennie, sibukki mabbu sokko, sibukki mebbu gambang, sibukki mebbu gogoso, insya Allah mudah-mudahan engkai mancaji pappasempo dalle nawerekki Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Karena yakin dan percaya apa yang sudah kita berikan untuk agamana Puang Allah Ta'ala, najanciki Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nigi-nigi tau sukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala, la azidannakum, musti itambaingengngi pappidalle pole ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Iga melo dipasempoang dallena di Puang Allah Ta'ala? Angkat tangannya. Masya Allah. Melo maneng masempo dalle'na. Melo maneng sogi. Ibu, meloki sogi? Tapi engka syaratna. Nomoro siddi, tengkelingai. Syarat untuk mancaji to sugi, to masagena waramparangnge, nomoro seddi persyaratanna atinuluki mappallaung. Betul tidak? Apa namoni esso wenni ko marillo doang, akko de makkareso, aga melo mutajeng. Betul? Akko engka lakketta makuttu mabbere dui, de'na marigaga yareng aseng BRI. Aga siaseng BRI? Burane rekke'na Indonesia. Sininna tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki engka hadir. Ibu, narekko meloki masagena dalletta, meloka pagguruki paddoangeng. Tengkalinga madeceng, cicettomi bawang melo urampengekki. Utamana, ega tomatoakki pabbalu-balu. Narekko mabbalu-baluki, usahakan baca iye paddoangengnge ketika kita mau buka pintu tokota. Ibu, tengkalinga madeceng, nennia aja maccarita yolo. Bismillahirrahmanirrahim. Accueki. Inna hadza la rizquna ma lahu min nafad. Tabacai, tapalani. Jadi pekkogani pada yulangi. Tapi soko ka matu male. Ulangi ciceng. Bismillahirrahmanirrahim. Inna hadza la rizquna ma lahu min nafad. Jaji narekko meloki timpai tokota, bacani denre iyaro paddoangengnge. Usahakan aja to mangolo riolona tattanae. Apalagi narekko engka memeng napabbalu koro cewali. Apa wakkitaurengngi, idi siladde bacai, alena terala. Yakko meloki baca iyaro paddoangengnge, abbokori pintunna tokoewe, nainappa tabaca tatangnga manengngi sininna balu-balutta. Aja tatangngai balu-balunna engka yolota. Apa jangan sampai idi sibuk bacai, alena tuli laku. Betul? Ah, itu yang kedua. Yang ketiga, usahakan setiap pagi assempajang duhaki minimal empat rakaat. Pappasimpu dalle iya tu. Apalagi setiap malam sebelum to matinro, usahakan amalkan surah Al-Waqiah. Ibu, biasa mo tabaca surah Al-Waqiah? Kata Rasulullah, siapa yang selalu membaca surah Al-Waqiah di setiap malam, majeppu ipasimpuakki dalleta Puang Allah Ta'ala. Rezeki itu datang dari arah mana saja kalau kita amalkan surah Al-Waqiah. Apalagi narekko engka memeng na cita-cita melo lokka umroh. Tabaca surah Al-Waqiah. Otoki massempajang duha empat rakaat. Baca iyaro paddoangengnge. Ustaz, purani ubaca surah Al-Waqiah, pitumpulenni de'pa gaga panggilan untuk umroh. Makkeda magai pale? Ah, Ibu, mau berangkat umroh? Serius? Kalau mau ki berangkat umroh, amalkan surah Al-Waqiah. Kalau kita sudah amalkan, nagenne'ni siuleng duampuleng, upasengngi, lisuki matu ko bolata. Atteru memenni tama ko kamara'e, tatimpa lemaritta, engka ko tu sure' tana. Ibu, engka sure' tana ko tu, bawa ke pegadaian. Ya, Ustaz, purani utiwi pegadaian. Tetapi de'pa wisseng makkeda tega ka monro mendaftar. Kebetulan Pak Ustaz punya travel, bisa berangkat sama Pak Ustaz. Alhamdulillah. Lanjut. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar wala haula illa billahil aliyil azim. Masya Allah. Matanra ladde tu narekko engka marire sammenna massalawa dari ibu majelis taklim tu. Apalagi pembinanya adalah kakanda saya, Ibu Nurhani. Masya Allah. Jago topa mallagu, apalagi nakko massalawa. Alhamdulillah. Iyatu majelis taklim e merupakan taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji, narekko meloki tama suruga, sininna tau engka hadere kue, andaftar memenni tama majelis taklim. Iyatu majelis taklim e nomoro seddi rata-rata macca mangaji. Betul tidak? Iyatu majelis taklim e rata-rata macca massalawa. Yang ketiga, iyatu majelis taklim e de napoji maggosip. Betul? Iya. Ibu. Iyatu majelis taklim e, de tu napada-pada maneng jiwana. Engka to masabbara, engka to manenna. De napada-pada maneng. Tapi engka manenna, iyaro manenna e malessi mangurusu. Ye, akko engka baju persatuan melo daseddingi, tasorongenni. Cinampe'na selesai. Engka to masabbara, tongenni masabbara, tapi engka to kelebihanna. Aga kelebihanna? Wedding jaji, macca tosi masseperi oto. Masing-masing ada kelebihan dan kekurangan. Betul tidak? Ya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, berbicara tentang maulid. Maulid itu ajajingenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi tungke-tungke tamai bulan Rabiul Awal, idi sellengnge biasana engkaki peringati maulidna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tapi parellu tapahang, maulid itu bukan syariat, bukan wajib, juga bukan sunnah. Maulid itu bukan ibadah, tetapi melakukan maulid bernilai ibadah di sisina Puang Allah Ta'ala. Di dalam maulid itu engka mangaji, engka massalawa, bahkan engka mabbarasanji lollo bettuang. Narekko meloki pahangngi sejarahna Nabitta mappammula jaji lettu maloppo, bahkan sampai Rasulullah wafat, engka manengngi ri lalenna barasanji. Satu-satunya yang dilahirkan di dalam dunia ini, ri lebo'na iya lino, de'gaga pada-padanna ancajingenna seddi lino. Narampe denre ri lalenna barasanjie. Wa barasa sallallahu alaihi wasallama wadi'an yadaihi alal ardi rafi'an ra'sahu ila sama'il aliyah. De'gaga rupa tau ripancaji ri Puang Allah Ta'ala sangadinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, wettunna ipancaji matteru nattulekkengi duai limanna, nainappa napaconga ri langi'e sebagai tanda melo inappitangngi apangulungenna. De'gaga tau jaji matteru pura sunna, pura rette lolona, enrengnge topa paimeng pura cellaki sangadinna ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi. Makanya Nabi itu diberi gelar oleh Allah uswatun, bettuanna akkacoereng madeceng. Makkeda anre gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Nasaruddin Umar MA, narekko melokko bahagia, melokko masenna nyawamu, tuli masagena pappeneddimmu, accuerini ampe-ampe malebbi'na Nabitta. Nasaba sininna ampe-ampe malebbi'e nappunnangi manengngi Nabitta sallallahu alaihi, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Bapak Ibu, aja'na to siladde tuli mappangewang esso wenni hanya gara-gara persoalan maulid, hanya gara-gara persoalan Isra Mi'raj, hanya persoalan mabbaca-baca, hanya persoalan mattampung dan lain sebagainya. Aja'na to mappangewang. Iyaro mammaulid e silahkan bermaulid, yang tidak bermaulid aja taccangi to engkae mammaulid. Betul tidak? Biasa tu malessi ladde mapparotes, masalah cedde mammaulid si, tapi sekalina yalengngi tello napappura mua. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, semua yang hadir pada hari ini, insya Allah, barakka'na maulid e, yaddampengeng maneng sininna dosa-dosana ri Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Masya Allah. Sininna tau engkaewe hadere ri lalenna iya essoewe, narekko deceng mua pada nakkattai, melo'i mengkalinga sejarahna Nabitta irampe ri lalenna iya essoe, majeppu Puang Allah Ta'ala nautusu'ni siare-are malaika pole ri langi'e. Makkedai malaika'e, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ya malaikat, no manekko yolo mammauli di Masjid Habsah Khairan." Jadi harus kita yakini bahwa hari ini banyak malaikat yang duduk di samping kita. Maega malaikat tudang ri ceddeta, Puang. Aga itugaskan iyaro malaika'e? Ternyata ditugaskan oleh Allah untuk tudang marengkalinga selama kita melaksanakan maulid. Aga naseng malaika'e, "Poleka mammaulid di Masjid Habsah Khairan, engka manengngi pada tudang seluruh tokoh-tokoh agama, engka manengngi tudang, bahkan banyak dari luar daerah datang ke sini untuk maulid." Iyaro wettue irampe to ripojitta iyanaritu Muhammad. Iyaro wettue pada massama-samangngi massalawa lao ri Nabitta, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Makkokkoe naseng Muhammad, sabbika sininna to engkae hadere ri lalenna iyatu essoe, waddampengeng maneng sininna dosa-dosana." Amin ya rabbal. Purani matu iyaro, engkasi lisusi malaika'e mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Aga naseng malaika'e, "Ya Allah, manessa mua aga naseng yaddampengeng dosana to engkae jokka mammauli?" Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Waddampengeng maneng." Engkasi malaika mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda malaika'e, aga naseng malaika'e, "Pekkogani pale Puang, napoleka mammauli koro essoewe, siare-are wita makkunrai sibawa uruane si Isa. Mattengngangngi maccarama Pak Ustaz, sibuk to maccarama yawa, sibuk to mappasilolongeng." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Namo iyatu sibu'e mappasilolongeng, waddampengeng to sininna dosa-dosana." Alhamdulillah. Yang kedua, engkasi malaika mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Aga naseng malaika'e, "Eh Puang, wettukku naseng jokka mammauli, ternyata mattengngangngi maccarama Pak Ustaz, engka towi tatau sanre di sudu'na masiji'e, tuli cakkadu-kadu." Sisenna naseng uperhatikangngi Puang, bebbe elona Puang. Ibu, selama engka mokki hadere tudang makkukkue, namoni sibukki mappasilolongeng, namoni sibukki, apa namanya, mattengngaki matinro tette ilolongeng addampenna Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Akko wita ega-egana tau, Masya Allah, mudah-mudahan matu ko mangaribi. Ibu, mappakkoto kira-kira egana narekko massempajang mangaribi ki matu? Iya. Jangan hanya kita penuhi masjid ini ketika ada maulid. Supaya ada sedikit peningkatan. Detto tu namarigaga sireraki lakkaitta lokka ri masiji'e, sigandekki lo mabbere jama. Betul tidak? Ya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanjut. Ya. Kemudian selanjutnya, narekko wita ega-egata, ya, kalau pale engka tawata matu male, alhamdulillah. De'gaga tawata, alhamdulillah. Matu pinarita. Jadi, nasaba memang jokkaki mammauli, tenna mamettu iyaro maladde yakkattai. Jadi makkukkuewe, akko male Puang, male iruntu, iyatu male anu cappu mua. Yanre tellona, yanre sokkona, ele i mawari yappanreang manu. Cocok ni? Tapi narekko addampenna Puang Allah Ta'ala dilolongeng, insya Allah balasannya adalah surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Kembali saya bertanya, Tega kira-kira tapile, Puang? Male atau addampenna Puang Allah Ta'ala? Ah, tidak boleh pilih dua, satu saja. Bapak-bapak pilih mana, Pak? Male atau addampenna Puang Allah Ta'ala? Di sini bagaimana? Male. Yang di sana bagaimana, Ibu? Ya. Mega-ega seddi denre makkeda addampenna Puang Allah Ta'ala. Iye, mammula na marennu makkeda alhamdulillah, nala deceng oto upaccue. Sininna tomatoa malebbikeng engka hadir. Jadi persoalan male itu de'na weddikki marukka. Apalagi yang kita bicarakan persoalan akhlak. Betul tidak? Betul. Weh, silolona mengkalinga ceramah. De'pa nanonno paccaramae we, naluppaki memeng ni ceddena. Bahkan biasa lalo dese'na ulunna Pak Ustaz nola. Tapi ko iya de'to gaga makkoro. Insyaallah aman matu. Iye, apa engka biasa masiji pura ujokkai. Iye. Nasaba de' gaga tawana. Matteru tellona Pak Ustaz nagetteng. Tennia to iyaro. Tello male waseng. Aja tasalapa. Ya. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Masya Allah. Ibu, akko engkana matu iyalekki di panitiawe, sukkurukini, aja'na tatettong. Mudah-mudahan genne' mua. Iye, apa matanre-tanre mau witaro. Ibu, engka biasa to jokka mammauli, purani yale ceddi, elo dua. De'na lokko ceddi harus pa dua. Makkeda pengurus masjid na purani wale denre. Taro to kasi ibage-bage ngamaneng ro sisae. Nasengngi de' gaga yalengngi, ternyata jokka nasobbu jamunrinna pintunna masijie. Nappa jokka si makkajarinna. Sekalinya makkeda panitia, "Sabbarakki, napurani denre waleng." Aga naseng? Terpaksa ellokke di munrinna masijie nalai malena iyaro nataro denre, engka tosi malangngi. Makanya, narekko engka na ceddi, aja na tatajeng dua, apalagi nakko meloki sobbui. Iga na misseng kemmitai, matteru mani banala. Ibu, persoalan akhlak itu sangat tinggi, luar biasa di hadapan Allah. Yasengnge itu paddissengengnge na pangederengnge akhlakke, yasengnge matanre paddissengengnge angke'na, yase'pi iyatu akhlakke, yarega to makkeda pakkederengnge. Betul tidak? Ya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam pammulangngi ri hakikie nennia paccappurengngi ri kassarae. Engka nengka sewa wettu pangulutta Nabi Adam diciptakan oleh Allah. Makkedai pangulutta Nabi Adam, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Eh Adam, pamile siga matammu." Napamile matanna Nabi Adam, napacongai ulunna ri aras. Naita koro teruki, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Aga naseng pangulutta Nabi Adam, "Eh, Puakku Puang Allah Ta'ala, engkaga pale tau ripancaji sebelum naseng iya?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Engka, asenna iyanaritu Muhammad." Makkedai pangulutta Nabi Adam, "Eh, Puakku Puang Allah Ta'ala, penasarakka, melo ladde'ka mita rupa malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam." Gangkanna makkedai Puang Allah Ta'ala, "Bacai salawa'mu lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu Muhammad, wekka 100." Agana kira-kira salawa'na Nabi Adam lao ri Nabitta? Passalawa'na Nabi Adam lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu nabacani pangulutta Nabi Adam makkeda, "Marhaban bihabibi Muhammad bin Abdillah sallallahu alaihi wasallam." Gangkanna makkeda Puang Allah Ta'ala, purana nabaca salawa'na lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkedani Puang Allah Ta'ala, "Seppunni kanuku jarimmu, nainappa, apa namanya, musappuru kelopak matamu." Purana nasappuro mattaruni naita pangulutta Nabi Adam rupa malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri kanukunna pangulutta Nabi Adam alaihi salam. Apa kira-kira hikmah yang bisa kita ambil? Upasengngi ibu, oh ibu. Narekko meloki tuli macakka pakkitatta narapi nenek-nenek, narapi lato-lato tuli macakka pakkitatta, usahakan narekko bangngi pabbangnge, bangngi wettu loroe, bangngi wettu assara'e, mangaribie, issae, subue, narekko nabacani pabbangnge makkeda, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Attaruni baca iyaro salawa'e, ipakkoi modele'na, "Marhaban bihabibi Muhammad bin Abdillah sallallahu alaihi wasallam." Nainappa disappuru di kelopak matata, insya Allah selama makkita mopi depa tauta. Iye, amalkan itu, Ibu. Ustaz, de uapalai. Narekko de tapalai iyaro, assalawat biasa ni. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, nainappa isappuru matatta. Ya. Kira-kira, de'na maitta ro Puang, napancaji si Puang Allah Ta'ala neneta Hawa. Makkeda Puang Allah, makkeda pangulutta Nabi Adam, "Eh, Puakku Puang Allah Ta'ala, engka taro makkunrai. Ye, engka taro makkunrai tapancaji. Weddigga naseng upuina iyaro?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Silakan, dengan catatan harus payolo muaja sompana." Makkutanaka makkukue, aga kira-kira sompana pangulutta Nabi Adam lao ri neneta Hawa? Salawat. Ah, salawat. Jaji, sompana pangulutta Nabi Adam, makkeda Nabi Adam lao ri neneta Hawa, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bacangenni salawat wekka 100, iyanatu naseng sompamu lao ri neneta Hawa." Makanya, idi umma'na Nabitta, uppanna-uppanna baja sangadie, narekko bottikki misalnya, iyapa naessa akawingetta narekko purapi tawaja sompana. Alhamdulillah. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir. Terakhir ni deh. Apa lebbi ni 40 menit. Apa iya tu cara maewe Puang, narekko tappaliwettoi biasa mato mappacakkaruddu. Iya. Biar pendek, yang penting tama cewali, de' nessu cewali. Sininna tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Karena kita berbicara tentang kelahiran, wedding jaji apala manenni sejarahna Nabitta tempona ipancaji. Esso aga najaji Nabitta, Ibu? Esso Aseneng. Tanggala siaga? 12 Rabiul Awal. Tahun apa? Tahun gajah. Pada waktu itu dinamakan zaman apa? Ya, intinya bukan zaman dahulu. Zaman jahiliyah. Ya, napala manenni. Makkukkue mancaji pakkutana, pekkoga tosi bateta jajiang anak. Itu yang penting. Apa jangan sampai ya apalani sejarahna Nabitta wettunna ipancaji, tapi bateta jajiang anak salah-salah. Pekkogi carana, Pak Ustaz? Apa mega tu tau, utamana makkunraie, maddupa-rupang batena mangideng. Deh? Engka makkunrai mangideng, ri wettunna mangideng, maja nengkalinga, maja nemmau lakkainna. Engka to makkunrai mangideng, ye, de gaga wedding tamaiwi timunna. Begitu makan, keluar lagi. Iyapa napaja mangideng, melo mani memmana. Yang ketiga, engka to makkunrai mangideng. Iya mani napaja, apa namanya? Ri wettunna mangideng, iyapa namanyameng naita lakkainna narekko menre'i coppo'na lamari. De'to gaga makkoro di? Apa mupanrasaki? Ah, makanya engka sipadduangeng melo upagurungaki Puang. Tabacai, usahakan tapadangngi lakkaitta misalnya. Ah, nasaba tannia idi bacai, iga pale lakkaitta. Tapadangngi lakkaitta, makkeda tabacai ye. Iyaro paddoangengnge bisa kita baca pada saat berhubungan. Setelah berhubungan, bisa juga dibaca ketika ijajianni anakta matu. Aga paddoangenna? Bismillahirrahmanirrahim. Inni u'iduha bika wa zurriyataha minasyaitonir rajim. Oh, Ibu. Iya, we tetangga. Fokus ke saya. Kemana tu? Ya, Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, meloki pancaji anatta magaretta, meloki pancaji anatta ahli ibadah, meloki pancaji anatta seperti Pak Ustaz. Ketika tampu'na beneta, tampu'ta misalnya, sudah berumur 5 bulan, ye, nasaba narekko 5 bulan ni tampu'na beneta, iyatu ana'e mappammulani marengkalinga. Makanya idi tomatoanna, aja tasembarang tapugau. Perbanyak berzikir kepada Allah, perbanyak membaca salawat, perbanyak membaca Al-Quran, maka insya Allah iyatu anakta matu mancaji anak soleh dan soleha. Tapi masaro lebbi e diamalkan di setiap malam, iyanaritu surah Yusuf, mappammula ayat pertama sampai ayat 16. Itu rutin setiap malam dibacai yolona babuana beneta nainappa disappuru. Insya Allah, mudah-mudahan mabbarakkai. Ibu, setelah ini, insya Allah, saya bergeser dulu ke kampung orang tua, lalu kemudian saya berangkat ke Kecamatan Ulaweng untuk melanjutkan agenda kedua. Jadi, upasengngi, poleka biasa maccarama, nasaba de'gaga wita panitia makkarekka maleku, terpaksa iya matong makkai. De' wisseng matu koe. Ye, wettunna wakka maleku, nagoraika pengurus masjid e, makkeda, "Ustaz, aja na idi makka maleta, maja ladde wita." Iye, apa tattingge-tingge tongekki tu tiwi e. Aga upadangngi? Makkeda, iyanamua utingge, nasaba ceddi bawang malekka. Coba seppagenne dua, paja tingge. Apa saimbanni? Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan senantiasa bermanfaat. Mohon maaf atas segala kekurangan. Ada lebihnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dan ada kekurangannya, itu datangnya dari saya pribadi. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.